Igreja Katólika iha Koreia do Sul sei servisu hamutuk ho governu Timor-Leste no Koreia atu fasilita traballadór timoroan sira lori nia família ba hela iha Koreia. Delegasaun Komisaun Pastorál ba Imigrante husi Konferénsia Episkopál Bispu Koreia nian, Tersa ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi ko'alia kona-ba traballadór timoroan ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Koreia do Sul, liuliu kona-ba direitu no seguransa traballadór sira-nian. Iha enkontru ne'e, delegasaun Komisaun Pastorál ba Imigrante aprezenta ba Xefe Estadu kona-ba estratéjia atu traballadór timoroan sira iha Koreia do Sul bele lori nia família ba hela iha Koreia do Sul. As we are having strong family bonds, those who are working in Korea, they are not allowed. Buat ne'ebé ohin ami aprezenta mós ba Exelénsia Prezidente da Repúblika, mak kona-ba relasaun família nian. Tanba ita-nia maluk sira ne'ebé bá servisu iha Koreia, lubuk ida ne'ebé husik hela sira-nia feen ou sira-nia la'en. Balun feen mak iha ne'ebá, balun la'en mak iha ne'ebá. Entaun, buat ida ne'ebé ohin ami ko'alia mós importante atu Kreda Katólika Koreia nian servisu hamutuk ho governu Timor-Leste atu oinsá bele halo estratéjia para sira ne'ebé la'en iha ne'ebá bele mós lori ninia feen sira bá hamutuk. Sira ne'ebé feen iha ne'ebá, nia la'en bele bá hamutuk iha ne'ebá. Ida-ne'e mak Kreda Katólika Koreia servisu hamutuk ho Estadu Timor, koko atu halo ida-ne'e. Planu iha futuru bele neineik-neineik bele halo ida-ne'e para imi-nia relasaun bele forte nafatin, labele LDR hela. To make sure and to become true the desires of your workers being together. Tuir lei Koreia do Sul nian, traballadór sira ne'ebé mak bele lori sira-nia família tenke iha esperiénsia di'ak ba lian Koreia nian. Nune'e delegasaun Komisaun Pastorál ba Imigrante husi Konferénsia Episkopál Bispu Koreia nian, daudaun ne'e halo esforsu hodi traballadór hotu bele lori nia família ba hela iha Koreia do Sul. Actually, as we understand about the EPS system, this is not of mine, it's the program of the whole government of South Korea. Tuir lei Koreia nian, sira ne'ebé iha direitu atu lori sira-nia família ba hela iha ne'ebá, tinan balu maka sira ne'ebé E7, E7. Maibé sira ne'ebé E9, ne'e kategoria tama iha unskilled worker. That's why sira ne'ebé la iha skill ba servisu iha ne'ebá. Maibé sira ne'ebé E7 ne'e iha ona skill hodi servisu no hetan visa E7 ne'e. Tanba ne'e, husi Kreda, husi Igreja Katólika Koreia ninia parte, sira agora servisu maka'as ba ida-ne'e. Ne'e ita halo diskriminasaun ba E7 de'it, tanba sá mak E9 ne'e labele lori. Tanba ne'e igreja haka'as an mai koopera ho governu Timor, hodi nune'e bele hato'o lian ida-ne'e ba governu Koreia. Ami nu'udar Kreda labele foti desizaun atu lori ema sira-ne'e ba iha ne'ebá. Maibé ami bele hato'o ami-nia lian. Kona-ba perguntas ohin dehan kritériu saida, sei iha hela prosesu. Agora sei iha hela kooperasaun entre Igreja Koreia ho governu Timor, Primeiru-Ministru ho Prezidente da Repúblika. Neineik karik iha futuru, ami bele book nafatin, amu sira iha ne'ebá bele book nafatin governu rua ne'e, hodi bele halo prosesu liuhusi SEFOPE, bele fó dalan ba E9 sira mós, hodi lori imi-nia feen ka la'en ba iha Koreia ne'ebá. They could have their family only skilled. Unskilled doesn't have any dignity. I could not agree with this. For this, we are working on it. Tuir dadus ne'ebé mak iha, traballadór timoroan ne'ebé daudaun ne'e servisu ativu hela iha Koreia do Sul hamutuk 7000 liu. Antes ne'e mós, delegasaun Komisaun Pastorál ba Imigrante husi Konferénsia Episkopál Bispu Koreia nian hasoru malu ona ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba traballadór timoroan nian, liuliu sira ne'ebé servisu ho ilegál. Agostinho da Costa, GMN.